alors شو ينزمر الدنيا سي une démonstration de force ما كاين وقبل تسقر كاين جو بونس مون افي لا تكتيو جو بونس que le gouvernement algérien les militaires ou avons Tmourtelzer sont en train de faire une opération dans l'autre sens. Ils sont en train de montrer leur force. C'est plutôt dans cette posture que oui, parce que c'est la plus grande opération. Varante les opérations égales. Nous pouvons dire qu'il n'y a aucun changement dans la hiérarchie militaire. C'est le même chef de la région, c'est le même qui est à la tête du pouvoir. Donc, c'est ce c'est une région qui se révolte. On قبل البطل إذا رتصن البطل سواء لم يدخل من الشرع هذا شيء بدران سوفو سودافو ياكل بدران تيفن ياكل الانتجريزم جميع في النفوس. Donc, Nikina Fakawala, c'est une opération. C'est une grande opération pour intimider les gens et باش تسنعتني الغاشي إذا كنا لابد تمورت الجزائر يطف ثمورت القبائل سلجات. ذي ولا. كاين ولا فكر في ولا ودرنا السلافيزم اللي نوري par le régime ça ما نوايتو راه كي لي ريبونتير دوغايين كومون كي لي زيتي كونسيديري دوغايون يروح هذه يارو درار دي نغير ما ينغا دونك نبغى نفهم بلي كاين فوي للحال يا با اون فولونتي ولاش الفري مقران ولكن هذه اللي نروحوا نرفع البروبليم سمح لي نقران البروبليم يا با اون فولونتي بوليتيك وكنا تكسن الرفراف اما دي تمورت القبايل اما دي تمورت الجزائر il y a une volonté politique c'est-à-dire de manipuler c'est-à-dire الجهد اكثر للسلفيزم. L'islamisation, actuellement, on assiste à une islamisation par le bas de la société algérienne, c'est dans le but c'est-à-dire de lutter contre toute forme d'émergence d'une société civile capable de prendre le pouvoir, capable de revendiquer, c'est-à-dire de formuler des revendications démocratiques. C'est ça, c'est-à-dire d'un côté il y a le régime et la classe société algérienne est islamisée, fanatisée pour que le régime prend c'est-à-dire de justifier toujours le pouvoir. C'est, à mon avis, c'est ça. Et je rappelle, pour y aller dans ce sens, il y a beaucoup de signes qui le montrent. En tout cas, ce n'est pas des signes anodins. Loin de là. Il faut rappeler ils sont en train d'élargir et de créer des nouveaux campements militaires stratégiques. عندها هذو والينا رحنا العرش هذو والينا مذاق يوعان مليح يدومينين دي استراتيجي ميليتير دو غير عندها دومينين كومبليتمون لا تستالين لي كونفينا لا تساوين دي زاكتيف دي باراشوت دي جون ولا انتنا تنقي خدم لي زوبيراسيون تنقي زندي لي زيليكوبتر نسن بيرسونيلمون جي اسيستي ان انترمون ولا دي بومباردمون سي دوفنو كورون واكيني تمرت القبائل لي بومباردمون الخلاوي. مي لي سيتويان يمزدان تمرت القبائل يزمر ديالين فرحان سينين مثلا مقارنه سناخ كسناغ فلاكين نرفلا فاكيا يخي ساكوادن كسنا فلاكي لي كيدنابينغ كاع طاسها تاكل قبل الغشام قران سيمال توالين العسكر ريفنسن سيمالو كافن تاكوادن اكثر خاطر الصفراحه راه ماشي مي خاطر غنتنو مين الدوله الجزائر التي ثوين تغرثي تنغارصن من الميد روح نحودنا من الميد روح نغمنا من الميد روح نشوفها ناض ذي الحيف جامي ثمورت القبيله التي غرثي في التتسا خاطر سي اون ريجيون كي سو روبال في الصح في تيذت في ثوكذوت في الليس ذوينا كي تابعنايا سدرو كان يوث. Je rappelle que Toufik, le responsable de la sécurité algérienne, qui est toujours en fonction, a tremblé en 2001 après les soulèvements populaires. Et cette gesticulation n'est pas anodine. C'est pour montrer à la population qu'il faut rester tranquille. On est prêt, on est prêt à en 2001, le soulèvement né et qu'il khitni fras nafous. بدنا الجزائر الغاشير سرقي جنتن. الساقوت بغانا راس نطرو.